Grazie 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 Guarda sono E poi Tutto buono Devo anche mangiare Guarda Buonissimo Sono una desiziana Ci apri a me Il cuore Il cuore Lo devi ripetere prima A voi A voi A voi No me l'ha chiesto Antonio Ponsi Che gli è piaciuto Quello che io ho fatto l'anno scorso Ah Dinescos Grazie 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 Buongiorno Buongiorno Buongi Grazie a tutti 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 Ah ecco perfetto Grazie a tutti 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 Ciao Grazie a tutti Ciao Grazie a tutti